Kardom, neli Samson Teron lapen neli non karjap ke lake Phonglangso alangroi lo. Nelitum halapu Sarihoti pen, halapu ke Sarihoti lo lapen hala Langpropli halapu pen nangkapsi. Yo, Tarapung asor. Nelitum non awareness aphan kebar lo. Ekdom tovar kave pen ajo. La, nelitum aphan nangkerap dun, alangli. Lake, than katevar abang lo, lasi nangli men tovar kave pen ajok lo jo. Reveng ti. Lasi alangliphan nangkero pipar pilo, alangli ningkan ko-an met tame rat atum aphan kura parji baji pulo tangte labangso aphan alangli kam klembom, sai klembom, lasi akero pipar pilo. Lapen ladak ison pen itum kachinidam nangji ke lahelo, BJP a-government atum development pu di. Non konat a-development ma itum chechardak. Dak ke dolong kenangvekji lo, kekapji aphan, rong arat atum hormu hortar kachenamji aphan kasiksak dopik keso ke-un-e, hospital keponji aphan se kachelang nangji aphan varsai ave. Lasi non lake theklong dak lo, dak thang adolong facility ta avelo, la Phonglangso aroi kekapji aphan. Lasi BJP atum chetherak nangji pu abang nelitum pu nangji. Lasi pini nelitum lapu kekap long koke alangli Ingti asangho nangkerap dun pensi nelitum kap longlo pusi alangliphan tame ning chingsampiklo, ning chingdukpiklo. Kevangjilang tame labangso dolong kim tang, kim longle tik ke nangli klem un-an po. APHLC le kevang lote kekim aphrang cheng ke ladak lo. Phonglangso adolong nelitum inaugurate longvek nangpo. Lahenlo. Lasi nelitum piding oi detpo, nelitum rat asai dolang, non nelitum, non nelitum Borlangso. Borlangso kepanglo. Borlangso. Kero pipar pin. Nelitum Borlangso kedamji aphan bar-etlo, bar-et pen dak angbong chichiman non ke. Tovar kaheno nangkangrap thuke Milimbongso lalo. Lapen non nelitum along dolang, Hirhiri a-PS pen ta do, lapen lapu dak local a-PS pen ta do, lapen Lumbajong candidate Rajen Timung akehai, lapen alangli Terang asangho ta do, Lumbajong pen, lasi LA along assistant, oh, cultural secretary lo alangli. Lasi kejor ke kali. Action speak louder than words, koreng lok alam pen do. Alam pen mate akam keklem, asai keklem abangsi kemuchot pu la hok ke hok. Ilam ke nahok ta le labi. Tame kam pen kesung krung. Komat lo non ladak nangkele ta. Ta dolang, itum angbong si manang lelo non pali thupo hadak. Lasi ilitum non amat ke bike pensi mang, scooty ihum lapen bike abang ke hum thok. Lasi kadokave ilitum kan lo bang phli. Bang phli, bang throk, bang nerkep. Bang nerkep lo jo, lasi bang hini lo ilitum, la bike lapen scooty. Chetha. Lasi rat atum ta chini nangpo, ilitum non ason son lason dolong ta ave, tovar ta ave. Lasonsi dobom lang pulo tangte BJP aphansi vote pi nangpo. Lapen jongsi lahai lar-et nangji pulo tangte kevangji lang moneng lo 2024 MP ke APHLC aphansi ingvai vek nangpo. Lake hai lote nelitum, Nilip area tame development keklem ponji aphan nelitum MP haidet lo. Neli piding oi detpo, lapu-an thansi lam thengton ko. Kardom. Sir, tovar kevang ke, tangmi sir, gari kethap ke. Tovar ke henopik, non Karbi Anglong ilitum methang a-district chelonglok pen ningkan throksi kep ra kethom leng-et anta non la Borlangso ke cheleng tovar ke gari motor ke ladak ke aphan theklongle lang. Non lason aphi la bike aso sa ke nonsi jene tene kedam unlo. Lasi barla apor sungpiklo non itum. Te la non barla apor ke lake lahai gari ke ingklong plelo. Theklong alam lo lake. Lasi kuning rilo, prapjin pen la rong asor atum aphan. At least la Ingti Menthu kechonamji atovar an ke selam pi serarak nangji pusi nelitum kachoningri report. Lapen development pu alanglitum BJP atum ningje-olo. Laso a-development ilitum jongsi ahok langdamlo pute ladak ke hala BJP a-leader inut chit pudo. Ka-develop thu ong parlin thak hedi. Ahok vek alam lo ke parlin ke parlin thak hangya. Development he. Bap angsong ma ke hala arum bap angsong ma sa ekdom cheparle phak lo. A-development ma. Angsong ma ke longle dokok lo ke. Longle dokok lo si ke no ke. Kehela ta heno ya ta heno. Lasi laso development ke parlin ya lake hedi. Lake ahok alam lo ke alangli ningje ta. Lasi sungpiklo non rat atum. Development parlin le der asonte inghan ke avedetji pon. Oh, development jongsi parlin le puson hedi inghan avedetji lapen ekdom mane ikthingji. Ikthingji. Pen hat. Chokihola pen dak Borlangso ke lake adha ghonta bagan si lake nangchot. Nangchot. Lalo. Seta non abang hala a development a BJP atum parlin phak ama. Inghan do. Non abang inghan do ma ke tovar ta betul. Lapen la mo pen parlin phak he. Ke hala amonit si theklong lok tame kepachobei binak pate yo. Lasi parlin phak pulo, lasi amethang mata ke cheparlin pibon amonit. Kaningje abang ta kacharlin pupo. Kelalo. Ajo ding lo. Cuma BJP rempo ke. Rempo. Hadak central pen non state nangkerempo. Kalang. North East ke BJP ke next ke kalong te MP kechok ason sak thakri Sar Excel pen choklappo. Lasi dak itum Karbi Anglong tame ahok alam lo, inek soi soi alam kalilo. Non border issue, non ta Tuliram Ronghang lam ithe ta ningjeje. Keklem nangji abang kaprek, ketoi ke kaprek. Non ladak ke border pulo tangte paramilitary, army atum si, police atum si dak dam nangpo, ton lang dam nangpo, DC, SP atum si, ARO atum si dak survey damsi, ko-an ma demarcation kedo. 1951 ateng pen ko-ansi kethak ma. Halaso japet jaho laso boundary abang ke exact paklang nangji pulo. Non pi pulo CM atum ningje hedet ke. Adai dokok pulo, adai dokok pusi ningje hedet lo. Kechokche the tanglo la. Lasi laso kechokche abang ke nangli neli puchot kali, Karbi Anglong atok ano amonit atum si chini nangji la. Kalang. Lason akam klemdetlo BJP atum. Ta penang an amonit atum kipu pen la take, give and take policy alongsi pidundet ajoine si CM, EM atum abang ke lamthe isi ta ningjedun haihedet pusi rat atum kechethan. Ahok ma? Ahok, ahokji lake. Athema ahok kali pu asonte bang parliament pensi bang amend-etlo, bang parliament pensi bang thak-etlo, bang Government of India, bang Assam aphanta bang notification le-et aphi jongsi. Non ana lamthe isi ningjedun haihe pulo tangte lake kopilo, ladak pensi chinidetlo alam abang ke. Lasi give and take. Atum hera chethanlo. Give and take. Kipi lapen kevan. Kevan. Lasi kipi lapen kevan pu along abang ke ilitum thangta ale longdunde kenahok thu. Kipi thu abang ke itum West Karbi Anglong achitim pondet pu ma. Pondet pu. Anke take pu abang ke hapuna de, Khanapara anat bo. Khanapara anat hadak ke bang town, city area lo hapu ke. Hala pu ke komatlo kelongdunde ke itum longdunde ke. Longdunde lo. Bang Guwahati asor chipondet po. Oh, konatlo Karbi Anglong atum ke, ade chinglek domai lo pu lahai CM, EM atum ke. Hala bang sarlamthe pu do ma didi. Ijon ahial dolo. Grep abang lason nangjangkong lapu le ho. Amatsi laso ahial abang ke chonpo kordampetpo pu le he. Amat chonbom ta un-edetlo. Amatsi un-e-ong amat a-grep thor-ong pukok amat damji. Damji. Lason thakthaksi non ta un-e-ong amat lam tame ningjedun haihedetlo. Athe alangtumsi keklem akam bidaklo ke, keheno akam. Lalo he. Lasi Karbi Anglong arat atum ta chini nangpo. Lapen non MP pen ke ipak ta BJP an MP pen nai pusi nelitum ahin pen chini report. Hello.